Namo Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swami Niti Namine Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Vaisya Desha Tarine Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Vaisya Desha Tarine Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama
Gora Premanande, Kari Karibo. ハリボー。ハリクリシナ、カリボー。元気をありがとう。Guru Maharaj? Yeah, We are ready. good morning. Ohayou gozaimasu. おはようおはようございます。Om Gyana Timirandasya Gananjana Shalakaya Chakshuru Militanyena Tasmai Shri Gurave Namaha Chaitanya Manobishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadatajan Dati Swapadantikam. Shri Guru Shri Yuta Padakamalam Shri Gurun Vaishnavam Sha Shri Rupam Sajajatam Sahagana Raghunathanvitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadutam Parijana Sahita Krishna Chaitanya Devam Shri Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakan Vitam Cha Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Shrimati Bhakti Vedanta Swami Niti Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharane Nirvisesha Sunyavadi Paschatya Desatarane. Namo Mahavarnaya Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Shrimati Bhakti Siddhanta Saraswati Tinamane Madhur Jojala Premaja Shri Rupa Nuga Bhakti Da Gaura Karuna Shakti Vigrahaya Namostute Namo Varsha Vanavi Devi Dayataya Kripabdaya Krishna Sambandha Vigyana Dayane Prabhave Namaha Namaste Gauravani Shri Murtaye Dina Tarane Rupa Nuga Viruda Apasiddhanta Dvanta Harane Namo Gaurakishwaraya Satchit Paragya Murtaye Vipralambara Sambodhe Padambujayate Namaha Namo Bhakti Vinodaya Satchit Ananda Namane Shri Gaura Karuna Shakti Rupa Nuga Varayate Gaura Virbhave Bhume Stvam Nudeshta Sajjana Priya Vaishnava Sarva Bhoma Jagannatayate Namaha Namo Mahavaranaya Krishna Prema Pradayate Krishna Krishna Chaitanya Namani Gora Tvishe Namaha Hey Krishna Karuna Sindhu Dina Bandhu Jagat Pate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namoste Tapta Kanchana Gaurange Radhe Vrindavaneshwari Vishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye. Krishna Tudaya Padapankaj Panjaranta Madhyaiva Meva Satu Manasa Raja Hansan Prana Panama Samaye Kapavatta Pittai Kantabaro Danavido Sarvanam Kataste. Okay, we have some good questions today. Guru Maharaj, we would love to see you. So first one is 今日はいい質問が I heard that you should not eat too much or too little. はい。 I thought that 3 meals a day, eat until the stomach is 80% full is ideal. However,
in Bhakti Yoga, there are frequent fastings, and I thought that perhaps the recommended amount of eating is less than I thought. How many meals a day is ideal, and how big should the meal be? Does the Gita say anything about it? はい、今日の質問、2つ目の質問です。ヨーギーは食べ過ぎるのも食べなさすぎるのも良くないと聞きました。自分の頭で思うことは1日3食を腹8分ぐらいかなと考えていましたが、バクティヨガではよく断食もありますし、もしかして自分の考えている量よりもっと少ないのかなと思うようになりました。カヴィチャンドラマハラージのお考えになる食事の適量、1日の回数はどのくらいでしょうか。また、ギーターではどのように言われているのでしょうかという質問です。Brahmaji, would you kindly put your camera on? We'd like to see you. Can't see me? We don't see you. Oh, I just turned it on. Oh, thank you. Okay, Yeah, thank you very much. I clicked it. But... Okay, so the Bhagavad Gita says only, everything in the Bhagavad Gita is just a basic idea. で、バガバッドギーターにはすべてのことの基本的な考え方が載っています。So it says that if one eats too much, eats too little, he can't be a yogi. 食べ過ぎても食べなさすぎてもヨーギーにはなれないと書かれています。But that is just what is too much for you is not enough for me, maybe, or the other way around. 例えばでもあなたがいっぱいだと思うものが私には足りないかもしれませんし、まだその反対もあるかもしれません。I can tell a story. ちょっと話があります。When I first joined anyway, the devotees would eat. Breakfast was not so much. And lunch was big, and the night there was nothing. で、私が初めに入った時、そんなにたくさん食べ物はなかった。それで夜なんかはほとんどなかったです。But except milk and bananas. でも夜はミルクとバナナぐらいしかありませんでした。Gradually, things changed. So there was a case where one temple president was telling, everybody wants to go for book distribution and there's no one to take care of the temple and what to do. でもみんな本配りに出たいと。みんな本配りに出たいからテンプルにはもう一人ぐらいしか残ってない。だからそんなご飯作ることができなかった。So Prabhupada said one person can take care of the temple. It's good if everybody goes to book distribution. で、プラッパーがおっしゃいました。一人だけ残っていれば十分だと。他の人はみんな本配りに出なさい。And he said you can eat once sumptuously. That means, one big meal. で、しっかり食べるのは1日1回だけでいいとおっしゃいました。And devotees took that you could eat only once. で、それを献身者はもう1日1回しか食べちゃいけないというふうに受け取ってしまいました。It really meant that, one big meal. And the other one. パラパダがおっしゃった本当の意味はしっかり食べるのは1回でいいと、そういう意味だったんです。Devotees, so they started having a really big breakfast. それでものすごい盛大な朝ごはんを食べるようになりました。Because they have to go all day and then devotees would be falling asleep. でも一日中出かけなきゃ、本配り出かけなきゃいけないわけですから、朝ものすごい食べて、それで眠くなったりしました。Gradually that got a little bit better. Then another time somebody asked Prabhupada what's a good amount to eat. で、だんだんその状況良くなってきたんですけど、ある時また別のデボティは、一体どれぐらい量を食べたらいいでしょうかとプラプラに聞きました。And he said, like 2 chapatis, a little rice, a little dal, vegetable.
で、まあ、チャパティ2枚ぐらい、ちょっとしたご飯で、ちょっとしたダル、それぐらいというふうにお答えになりました。He was talking about himself. で、それは、プラッパードご自身のことをおっしゃってたわけです。So these devotees thought this is what everybody has to eat like that. それで献身者たちは、そのプラッパードがおっしゃったその2枚のチャパティ、ちょっとしたダル、ちょっとしたダル、ご飯っていうのは、これディボーティーみんなそうじゃないといけないというふうに受け取ってしまいました。But at that time, most of the devotees were only about 20 years old or even 18 years old. その頃のディボーティー、ほとんどが20歳とか18とか、それぐらいの年齢でした。And that was nothing for them. そんな量っていうのも、そんな若い者にとっても、ほんのビビたる量でしかありませんでした。I remember Vaisheshika, he's got a very big body. He was very young, he was like 18 or something. でも、バイシェシカさんなんて大きな体をして、もう若くて。Growing boy, so he was crying. That's nothing. もうそんなのもう寮に入らないと言っても泣いてました。So finally, one temple president thought this must be not quite right. Then Prabhupada said, it's an individual. An ant can eat just, one little tiny grain of sugar or something. When an elephant can eat 40, 50 kilos of it. で、それで、ある時もうとうとうテンプルプレゼントがプラッパーで聞きました。で、プラッパーでおっしゃったのは、それはもう個人的にみんなそれぞれ違うと。アリにとってはお砂糖の一粒でお腹いっぱいになるし、象だったらもう4キロも5キロもあげなきゃいけないと。So it depends on your digestive capacity. Everybody's different. ですから、あなたが消化できるだけの量を食べなさいと。If someone can eat 20 chapatis, okay, if they can digest and still work. 消化できるなら、チャパティ20枚食べたって構いません。Someone else maybe can't eat even one chapati. で、もう、一度だけ、1枚のチャパティで十分な人もいます。So everybody has to judge their own capacity. ですから皆さん自分のその消化できる量と相談しなくてはなりません。The general Ayurvedic rule is you keep half the size of your stomach for food. アイルベーダではだいたい胃に入る半分くらいっていうふうなふうに言います。Now the stomach is not very big. 胃というのはそんな大きいものではありません。It's this big, それぐらいの大きさです。So that depends. Somebody has very big hands, and their stomach can be bigger. ですから、手の大きな人は胃も大きいわけですね。But it can stretch a. でも胃は伸びるんです。So most people nowadays, they're not happy till the stomach is stretched out a lot, Then they feel out. 今の人々はその胃がものすごい胃を伸ばすって大きく膨らませる。そんなに、それを望んでいません。But that's not good. So it should be half. ですから、あんまり胃をすごく伸ばすのよくなくて、半分ぐらいがほどほどにいいです。And while we're eating, if we, then that means stop. You had enough. 食べててもゲップが出るっていうのも胃が疲れてるということです。And generally in Ayurveda, the morning meal shouldn't be so big. 一般的にアイルベーダでは朝はそんなにヘビーに食べないと言います。Big meal should be in the noontime around. お昼ご飯に、たくさん聖夜に食べるべきです。And the evening meal should also be small. 夜も軽くするべきです。Not, right before you go to sleep or something. もう今から寝るっていうその前にそんなたくさん食べるべきではありません。So like I said, in the early days, the way Prabhupada gave the breakfast was fruit, and in the winter, some, oatmeal or something, and milk or yogurt. And the lunch was rice dal chapatis, sabji. ですから、プラッパでいらっしゃった頃、朝はちょっとしたオートミールとか、ちょっとしたもの、そしてお昼はもうライスにチャパティになるっていうふうに食べていらっしゃいます。And the evening was just milk and banana. 夜はもうミルクだけとか。And everybody was healthy. みんなはヘルシーでした。Then when devotees started going to India, Indian people eat at night, late.
インドの人たちはすごくよく食べます。And things changed a lot. でもいろいろ状況は変わっています。But that basically, it's individual. Some people can eat really a lot and digest 基 everything. 本的にみんな人それぞれ違うということです。ものすごい量を消化できる人もいます。And it doesn't depend on the size of the body even. またそれは体の大きさに比例するものでもありません。Like our Yogeshwar Prabhu, his body is very small, 例えば、ヨゲシュワラさん、すごい体は小さいんですけれど、but he can eat so much. でも彼はものすごくたくさん食べます。And he'd get up early in the morning and he was wide awake. そして、もう朝もうすっきりと目覚めます。So that you never know, but we have to be, too little, you become weak, you can get sick. If you eat too much, you get sick also. ですから、わからないもんです、人によって。で、あまり食べなさすぎても体が弱ってしまいます。食べ過ぎても病気になってしまいます。Everyone has a different, type of body. みんな違った体を持っています。Food they can digest in different amounts. Everyone has, you can't make a hard and fast rule. で、もうどれだけ消化できるかっていう量をみんな一つそれぞれ違いますから、どうこうというふうに判断できるものではありません。That's why the Vedic way of serving prasadam proper ベーダではそのプラサダムを配ります。is at first you give very little bit. 一番初めにはほんの少し配ります。And then if you're hungry and you think, I need more, so you get more hungry. そして、それから、もっとお腹空いてると思います。でもそれ少し食べるともっとお腹が空きます。And then the server is ready to give more. See? で、配る人がもう少し配ります。But if we give a lot, like most of us do, we give a big plate right away. And some people, they think right away, oh, that's too much, or what am I, and they lose your appetite. You don't know what to 例 do. えば、もう一般的にはみんな山盛り、いきなり山盛り配ります。そうするともうそれを見ただけで、うわ、もうこれ食べられないと思って食欲がなくなってしまいます。Because you can't digest so much. そんなに消化できないからです。If you eat more than you can digest, it turns to poison. で、自分が消化できる異常のものを食べると、それは毒となってしまいます。And if you leave it on the plate and throw it away, that's not good either. It's waste of. そしてまたお皿にとってそれを捨てるって、それも良くないことです。So we should be careful serving. It's individual. Everybody's different. ですから、配るとき気をつけなくてはなりません。みんな違います。 Some people like more and more. Some people want less. Some people もっともっと食べたい人もいますし、いや、もっともっと少なくしてほしいという人もいますから。So that's what Bhagavad Gita says. If one eats too much, it's too little. ですから、バガバッドギター言ってい Chapter ます。 6, verse 6. Chapter 6 There's no possibility of being a yogi if one eats too much. 6章のどこかに書いてあります。食べ過ぎても食べなさすぎても容疑になれない。Eats too little. Or sleeps too much or doesn't sleep enough. また、寝すぎても、眠れなさすぎてもいけない。And that's for everybody. They can't be. これは誰にでも言えることです。Okay, so main thing we eat only prasadam. ですから、まずは大事なこと。それは、プラサダムだけを食べること。If you eat too much prasadam, you still might get some spiritual benefit, but you might not feel good afterwards. プラサダムでしたら、食べたからちょっと気分が悪くなるかもしれないけど、食べ過ぎたら、それなりの恩恵はあります。You don't have to be like the Goswami and eat only, 1 cup of water or buttermilk every other day or something. 日おきに水いっぱいしか飲まないとか、バターミルクいっぱいしか飲まないと、そんな風なルーパゴスワミのようになる必要はありません。Okay. Okay, in the first chapter of Bhagavad Gita,
why Arjuna finds out that the enemies he needs to fight are his family members. それから、バガバッドギーターからの質問です。一つ目、これはバガバッドギーターの一章で、アルジュナの戦う相手が親族と気づくのが戦場になった理由。戦場でその気づく If they were family members, he would know. 親族なら事前の準備段階で気づいたのではないかと思いました。He knew that, of course, ahead of time. でももちろんアルジュナは知っていました。親族だということを先に知っていました。But when he saw them all there, all in one place, and he knew they were all going to get killed, that's he got overwhelmed by that idea. で知っていたんですが、いざその親族をみんな一箇所に集まっているのを見て、そしてこれをみんな殺すんだ、この人がみんな死んでいくんだと思ったときに、たまらない気持ちになったということ。And then it was Krishna's arrangement. でもこれはクリシュナが Arjuna was confused and bewildered, so he could ask the questions. で、そうやってためらって、しまって、そこでアルジュナが質問をすると、させるという、そういうクリシュナのアレンジです。Okay. Next question. では次の質問です。It's from chapter 11, 11章から。 20, 24, and 25. No. 20節、24節、25節です。Arjuna sees the form of Krishna, Vishnu, and is showing fear. They are friends, and Arjuna hasn't done anything bad, so I don't understand why he's feeling fear. で、この11章の20節、24節、25節で、アルジュナはクリシュナ、すなわちビシュヌの姿を見て、恐怖を感じているのですが、なぜ恐れているのでしょうか。親友関係であり、アルジュナが何か悪いことをしたという描写もないので、見た目で恐怖まで感じる理由がわかりませんでした。という質問です。Maybe you haven't read all the purports. これはその方はもしかしたら全部の解説まで読んでいらっしゃらないのかもしれません。Arjuna had previously only seen Krishna, the regular Krishna, like we see the pictures. アルシュナはそれまで普通のクリシュナしか見たことがなかった。When he saw this universal form as described, it's the whole universe and it's blazing fire and so many mouths and so many people getting devoured and dying and destruction everywhere because it's showing the whole universe. で、そのアルシュナがそこで見たのは宇宙体です。宇宙体っていうのはその全ての宇宙がその中にあって、ものすごい火が燃え盛っていって、たくさんの人がそこで死んでいったりとか、もう全てがその中にある、そういうのを見たわけです。So Arjuna, got afraid. He never thought of Krishna like that. ですから、アルシュナはそんなクリシュナを想像したこともなかった。だから恐怖を感じたんです。He's saying like all the planets and demigods are all disturbed to see this. There's so many faces, arms, bellies, and your terrible teeth. So they're disturbed just like I am. もうすべての惑星、すべてのその、神々たち、そしてものすごい、たくさんの口、目、なんかとにかくものすごい恐ろしいような競争でした。He always thought of Krishna as as just ordinary, his friend, equal. They joked around, but all of a sudden he sees Krishna in this, all-powerful, devouring, destruction. That's another aspect of Krishna. He's afraid. で、アルジュナにとってクリシュナっていうのはいつも冗談を言い合ったりする普通の中の友達だったわけです。そのクリシュナが突然そういうすごい宇宙体に変わってしまったということで、すごい恐怖を感じたんです。So he's seeing it in the next verse, 26. Just everyone is getting killed. Bhishma, Drona, Karna, they're all going into the fearful mouths and getting crushed by terrible teeth. This is the material world. It's a way of showing, of course, that's why Krishna tells Arjuna in another place, they're already killed by my arrangements, so you don't have to worry about it. そしてその次の26節のところで、もうさまざまな
人たちが殺されていくことが描写されています。で、すごい、なんだっけ、とにかくすごい恐ろしい恐ろしい状況が It's a very exciting section. You see all people rushing and get just like moths run into the fire and die. So this is a mature world. Everyone's going to die. In other words, Krishna's showing. ちょうどその火が、ごめんなさい、火の中に飛び込んでいって死ぬのと同じように、ものすごい人たちがその恐ろしい歯の中に飛び込んでいって、殺されていく。そういう状況を目にしたわけです。And he asked Krishna, "Who are you? Tell me." そして、アルジュナは聞きました。あなたは一体どなたですか？教えてください。And then Krishna tells a very famous line. クリシュナはとても有名な言葉で説明なさいました。Kalosmi lokachaya krit pravido lokan samaharan iha pravitaha vritepi tvam na bhavishyanti sarve yevastita pratyani keshu yaudaha. He said, "Time I am." で、時は私は時である。The great destroyer of the world. で、この世界を滅ぼす時である。And I've come to destroy everyone. で、すべてのものを滅ぼしてしまう。Except for the Pandavas. Everyone else will be killed. パンダバス以外、すべての人が滅ぼされる。So it says in the purport here, 2032. Arjuna knew Krishna was his friend, but he was bewildered to see this. で、32節のところで、クリシュナは、アルジュナはクリシュナが友達だということを知っていました。Krishna said, "On time destroys everything." で、クリシュナはおっしゃいました。私は時である、時間であると。時間はすべてを滅ぼします。Time is all powerful. No one can, conquer it, stop time. 時間というのは最も力があって、そう強力で、誰も時間を止めることはできません。Krishna. So that's how Krishna comes into the material world. And everything starts happening. Without time, nothing happens. It's just dead nothing. Excuse me. I didn't catch. Time. Hello, Sneha. All powerful. Okay. 時というのは最も強力であるということ。So it's not like Arjuna just all of a sudden found out that he's going to fight relatives. He knew all along they've been fighting for years. ですから、アルジュナはその場戦場にいて急に、相手は親族だって分かったわけではなくて、すべて知っていました。But they didn't actually fight against each other, but they were enemies. けれど、実際には今まで戦ったことのない親族が相手方の敵方にいる。Duryodhana got the Pandavas sent out, to the forest. ドゥリョーダナは、パンダバスたちを無理に送りました。Okay. Yukari. So this is a common question. それから次、ゆかりさんの質問。これはよく聞く質問です。I've mentioned it quite a few times. 私も何度かこのことを話しています。When we do kirtan, it's easier to concentrate on the mantra and put our heart into it. But when we chant japa, it's difficult to concentrate on the holy name or experience happiness. What should one do? で、キルタをするときはマントラに集中しやすいし、気持ちも込みやすいのに、ジャパをするときは聖なるお名前に集中するのが難しかったり、照明を唱えることに喜びを感じにくいです。どうしたらいいでしょうかという質問です。Yeah. Japa
some people like japa more than kirtan. で Generally, キールタンよりもジャパが好きという人もいます。generally it's difficult more. It's tough. で一般的にはジャパは難しいです。苦行です。Because we don't have, no one can help you chant japa. というのは、ジャパは誰にも手伝ってもらえない、助けてもらえないからです。Of course, it's very helpful to chant with other devotees. もちろん、他のディボイティと一緒に唱えるというのはすごく助けになります。If, you know, I don't know, I heard for a while, Amrita organized a japa online group. They would come, many devotees do that. They have a time when they just, on a Zoom or something, they have just japa. 今はなさってないかもわかんない。アメリカが一番始めたんですよね。ジャパをオンラインでやるっていうの。それでだんだんみんな集まってきて、一緒に集まってやるようになりました。But keep trying because it'll come. でもやり続ければ、他の人がやってきます。Sometimes with kirtan, it's not so much. We may not be really concentrating on the mantra because we have the music and, you know, other things to help us. キルタンの方もなかなかそんな集中できるものではありません。音楽があります、楽器がありますし、そういったものに気を取られることがあります。But we need japa, so more kirtan also helps us get a taste for the holy name. If we have a taste, if we love Krishna, then chanting japa would be very, very easy. でも私たちはジャパもすることが必要です。そして、クリシュナにその愛着を持てば、ジャパをすることがより簡単になります。If we think, I have to chant, you know, then it's hard. もうチャンティングしなきゃいけないんだというふうに思っちゃうとすごく難しいです。If we think, I want to chant, 唱えたいと思ったら、then it's easier. That's true for anything. I want to go to work. I want to cook for my husband. I want to, you know, if we think like that, it's much easier. もう仕事にしたいとか、主婦にご飯作ってあげたいとか、何々したいというと同じようにチャンティングをしたいというふうに思うと、とても楽になります。If we're thinking, I have to do this, I have to do that, then it becomes difficult. もうやんなきゃいけない、唱えなきゃいけないんだというふうに思うと難しくなります。So, we went over, I think, one time, these japa affirmations that Mahatma Prabhu. マハトマプラブ、アメリカのマハトマプラブが書かれたのかな、おっしゃった。そのジャパ、なんでしょう、ジャパの瞑想。Affirmation. アファメーションってなんか強制だ。I think Amrita translated. アメリカが多分訳したんじゃないかなとおっしゃっていますが。But they're very nice, helpful. とても素晴らしい本で、とても助けになります。So, you know, like you see these people that practice their saxophone. 例えば、サックスの練習をする。They go in the park far away from everybody. みんなから離れた公園かどっかに行って練習をする。Because if they do it in their apartment, the neighbors won't like it. なぜかというと、アパートにやったらもう近所迷惑になるからです。But, so the japa, sometimes we need to do it loud, you know, so we may have to go in the park or something. でも時として、ジャパン大きな声で唱える必要がある Because こ the と。 mind, その時は公園とかに行きましょう。the mind is full of dirt and, you know, anger and lust and so many things. なぜかというと、心がとても汚れたものがいっぱいあるからです。怒りとか、情欲とか、そういうものがいっぱいあるからです。So when we start chanting, they come up. で、唱えていると、そういうものが出てきます。It's like when you start cleaning, when they cleaned the temple, they found so much dirt and so much. 例えば、お掃除がそうです。
テンプルの掃除を始めるといっぱいゴミが出てきます。When they were cleaning the Sankai, so many mice, so many nezumi, so many things that you don't see otherwise until you start cleaning. で、3階の掃除をしたらネズミがいっぱい出てきました。で、そういうふうに掃除をしなければゴミになることがわかりません。ゴミが出てきません。So often when we start chanting japa, all kinds of crazy things start to come into our mind. ですから、ジャパをしていると、だんだんともう心の中にある口がじみたものがいっぱい出てきます。So, we have to fight. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna. あんなふうに、ハレクシナ、ハレクシナって言って、そういう汚いものと戦わなくてならない時もあります。Hare Krishna, Hare Krishna. And pray to Krishna, help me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 . で、クリスチャンにもう助けてください、助けてくださいって祈るんです。And then if we keep chanting, it'll suddenly change and will そうやって唱え続けていると急に変わります。becomes easy. 簡単になります。But these japa affirmations are nice. けれど、そのジャパの強制っていうのはとてもいいです。そのマハトマさんが書かれたものですね。Actually, Amrita put up a little video from Vaishesika Prabhu where he was comparing chanting japa to 16 rounds to boxing match, fighting the mind. なんかバイセンシカプラブがそのジャパンの16周唱えるのをボクシングの試合に例えたのかな。なんかそういうもの、YouTube かな。そういうのをなんか動画をアムリタがアップしたそうです。I really like that one. It was just like, Maya's punching and we're punch Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna, Krishna. Maya keeps trying to knock you out. You just keep punching Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna, Krishna. And finally Maya will leave you alone and the chanting becomes very nice. で、マヤは相手にもうマヤをやっつけるつもりでパンチをするつもりでハレクシナ、ハレクシナって。Maya wants us to not chant. Maya wants us to be in Maya. マヤは私たちを唱えるのをやめさせようとするわけですね。So she tries to stop, she puts all kinds of crazy things in your mind and だから disturbs. 心にいろんなものを投げ込んできて、そしてやめさせようとする。But then we have to say, no, I don't want this. No, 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 no. ですから、その前に向かって嫌だ、私は唱えるんだと言わなくてなりません。Okay, so I'm just trying to find these affirmations. Did you get another one? No, I'm just, there is a list of these affirmations, but somehow I'm kind of not finding it. So, but anyways, I want to chant. I think of Krishna when I'm chanting. I'm with Krishna. The main thing is I want to chant. I like to chant. で、大切なところ、それは私は唱えたいんだというふうに思うこと。唱えたい。There's nothing better than just chanting. で、唱えること、チャンティング以上素晴らしいことはありません。Right? Then it's very easy to chant. そう思えば、唱えることが簡単になります。Okay, so just and try to find someone else you can chant japa with. 一緒にジャパできるような人を探してみたらいいですね。And you can always you can find Prabhupada's chanting on the また、プラッパーダが唱えてらっしゃる on the internet and ネッ listen ト to で、その録音が見つかります。
get some earplugs. で、耳栓をして、So here's the japa affirmations. I happily and enthusiastically welcome the holy name. で、今から皆さんのマハトマさんの書かれたそのジャパ教室かななんかのリストです。で、一つは、would you say that again? It's called, positive thinking. Yes. ポジティブな考え方をするということ。I easily chant my prescribed number of rounds with attention. Suchu. 集中して、唱える。When I chant, I chant. I don't do anything else. 私は唱えるときは他のこと何にもしない。ただ唱えるだけ。I get to chant. It's a great opportunity, special privilege. で、また、唱える素晴らしい特別な使われたというふうに Want to chant. 私は唱えたい。I love to chant. 私は唱えるのが大好きだ。I think of the Radha and Krishna in the holy name. ラーダー・クリシュナ、聖なる皆のことを思う。I feel Krishna's presence and love, and when I'm chanting, 唱えているときに私の舌の上にクリシュナがいる。I think that the holy name is my greatest treasure. で、聖なる皆が私の最高の宝物だと思う。I chant for the pleasure of Krishna and Guru. 私はクリシュナとグルの喜びのために唱える。That's the thing. Chant for Krishna's pleasure. Think Krishna is there in your heart. He's happy to see you chant. そうです。ここです。クリシュナの喜びのために唱える。私たちのハートの中にクリシュナがいらっしゃるんです。ですから、唱えれば喜んでくださいます。I chant from the heart and feelingly pray to come closer to Krishna. 私はハートから唱える。そしてクリシュナに近づきたいと思って唱える。I meditate on the meaning of the holy name. That means the mantra means I want to serve you, Krishna. Please give me service. But hearing the holy name attentively, that's service. It's very high. マントラの意味に注目しながら、集中しながら唱える。そのマントラの意味というのは、どうか私をあなたに使わせてくださいということです。ですから、唱えるということは大きな方針です。I turn off my mind and turn on Krishna's. 私は自分の心の電源をオフにして、そしてクリシュナの電源をオンにします。Buddhist meditation, they'll say, don't think. 仏教の瞑想では無になれと言います。My body meditation. マヤバーディもそのように教える。But it's impossible to stop thinking. You have to think of something. でも思想を止めるということ、これはもう不可能なことです。So the best thing is to think of Krishna. ですから最高なのはクリシュナのことを考えるということです。So turn off the mind. ですから心をオフにして、 Stop thinking about all the other things that we worry about in the future and cry about the past. And 過去のことを嘆いたり、将来のことを心配したりしている、そういうことを全部オフにして。Turn off your phone. で、電話の電源を切って。The Beatles had one song. ビートルズは一つこんな歌を歌っています。One said, turn off your mind, relax, and float downstream. なんだろう、わかんない。だけど、心をオフにして。Remember that one? I don't know. I don't think so. Mahatma probably does. He used to sing Beatles songs. But wait, maybe he doesn't understand English, so. Turn off your mind, relax. なんだろう、何かに心を閉ざす、閉める。心の何かを閉める。ちょっとわかんないです。That was when they were going to that Maharishi Yogi. ビートルズがマハリシヨギのところに行ってた時のその頃の歌です。So I made a new version for the modern day. New version of what? Turn off your phone. そう。で、電話を消す。携帯消してください。携帯を消すということです。Relax and chant your rounds. そしてリラックスして、ちゃんと今をする。
turn off your phone, put your phone somewhere far away from, when you're chanting. 唱えてる時、電話どうか遠いところに置いておくことです。I chant with no other motive except to serve Krishna. そして私は、唱える動機、それはクリシュナに仕えるため、それ以外の動機を持っていない。The beads are my connection with Krishna. ビーズは、クリシュナとつながっています。I organize my life to make japa the most important part of my day. そして私は自分の一日を、唱える、チャンティングをすることを一番大事なところに置いて、そのようにアレンジしています。I love chanting. So, it's called affirmation. Affirmation means affirmation. Thinking positive. アファメーションというのは、物事を肯定的に、ポジティブに考えるということです。I am happy, I'm nice, 私は幸せだ、私は素敵だと。and encourage other people, you're beautiful, you're nice. 他の人にも、そのように進めると。肯定ですね。断言とか格言、肯定っていうのをアファメーションと言います。Affirmative means positive. アファメティブっていうのは肯定的に物事を捉えていること。Does that help anybody? これはどうですか皆様、今助けになったでしょうかなります。And, Lord Chaitanya, in the Shikshastra prayers, シュチャイタニアはシクシャスタカの祈りの中で、he says, my Lord, you're so merciful, you have so many names, and all of them are complete and powerful. で、主はあなたはたくさんのお名前をお持ちです。But because I make offenses, I don't get the full taste. I don't. けれど私は侮辱的なので、そのお名前の中に味わいを感じられません。So it's good to chant, just like in Kirtan, we always chant Shri Krishna Chaitanya, Prabhu Nityananda, Shri Advaita Gadadhar Shivasana, Gaur Bhaktavinda, right? はい、私たちこのように歌えますよね。歌えますよね。So we need to chant that also when we're chanting japa before we chant. ですから、ジャパでも唱える前にこれを唱えるべきなんです。A few times pray to Lord Chaitanya, Lord 何度 Nityananda, か唱えて、主チャイタニアに祈ることです。chant the Panchatattva mantra. パンチダットのマンタラを唱えて祈る。And I think this is great, my great fortune. Out of all the people in Tokyo, how many people get to chant japa? でこれを唱えられるということは、私はものすごく幸運だと思うことです。一体東京でもどれだけの人がこれを唱えることができるでしょうか Why I get so much mercy? どうして私はこんなに慈悲を得られるんだろう The highest spiritual gift there is in the universe. この宇宙において Giving 最 it 高 to の me. ギフトが私に与えられた。Okay, so you know what the word affirmation means. ですから今、このアファメーションという言葉、その肯定というところに意味があると思います。Means, I like chanting anyway. I want to chant, not I have to. ですから、私は唱えるのが好きだと。唱えなくちゃいけないから唱えるんじゃなくて、唱えたいんだと思うこと。That's a basic thing they teach when counseling people. それがカウンセリングをするときに人々に言う一番最初のことです。Because mostly we'll think, I have to go to work. ほとんどの人はこう考えます。仕事に行かなくちゃならない。I have to cook for my husband. もう主人のためにご飯作らなくちゃいけない。I have to go to school. 学校行かなきゃいけない。So then it becomes, we don't like it. で、そのしなきゃならないと思うけども、だんだんそれが大嫌いになってしまいます。So sometimes people ask us, what do I have to do to be a Hare Krishna? で、時々こう聞くことがあります。ハレークリシャになるためには何をしなきゃいけないですかと。You don't have to do anything. You can do whatever you want. で私たちは何をしなきゃいけないということってないんです。何でも好きなことすればいいんです。We have to want. Okay, if you want to be a Hare Krishna. 私たちしたいんです。私たちハレークリシャになりたいんです。Keep chanting. だから、 Sometimes
very relishable, sometimes becomes difficult because the mind is impure. で、唱えて味わいのある時もあるし、全然ない時もあるし、それは心がいろんなことを言うからです。And when you're cleaning up a big mess, it doesn't look so bad before you start cleaning. で、そのすごいもう掃除して、大掃除して、ぐしゃぐしゃになってくる時、少なくとも掃除する前よりは十分マシなはずです。I don't know who was there when they cleaned that sungai, but it looked all right for so many years. Nobody thought about it until they opened up everything and started cleaning. Then they found, wow. Excuse me, I don't know what you're talking about. Oh, 3階 on the third floor. Okay. 3階誰がその掃除を始め出したのかわからないですけれども、とにかくその掃除をしない状況の時よりはずっとマシになっています。Just like when you wash your clothes, they don't look dirty, but then the water gets really dirty. 例えば洗濯物だってそうです。洗濯する前はそんな汚いに見えないんですけど、洗ってみたら水がすごく汚れています。So what to speak of the mind, we've been pushing so many dirty things down, hiding it away for so many lifetimes. So when we chant, it starts to come out. And no. 洗濯物でもそんな感じなんですから、心 I は want to chant. までもありません。長い間の私たちはいろんなものを、汚いものを隠してきたり、してきたわけですから。But when you're, when you're, when you're cleaning, when you're cleaning and when you're cleaning and you find some really bad things, you throw it out, get it out of here. Find a bad rat, throw it out. You don't just hide it again. で、掃除をしていると汚いものが出てきて、いらないものが出てきたら捨てますよね。死んだネズミを見つけたのに、それをまたもう一度隠す。All these dirty things in the mind, I don't want it, throw it out, get rid of it. And then 汚いもの、汚いものいらない、捨てることです。そして唱えることです。Then we just want to chant. And そうすれば、唱えたいというふうになります。It's ideal if we can chant early in the morning. That's the best. そういうふうに唱えることができれば一番理想的です。Before we have anything else we have to do, or before the world is going crazy with everybody running around. で、いろいろとしなきゃいけないことをし始める前に唱えるのが一番。徳田さん、マイクをミュートでお願いします。So that's an important question because everybody has that. で、これはとても重要な質問です。誰もが必要なものです。徳田さん。Let me see if there's another part of it. When we do Harinam, we tell people that just by keeping this book, you can be happy. はい、もう一つの質問です。ハリナマサンキルタンで、とかで本配りをしていて、この本を持っているだけで幸せになれますよとよく人に言いますが、家に本も置いていて、クリシュナ意識に進めるように、励めるように努力をしていますが、それでも私たちはいろんなことに悩んだり苦しんだりしています。なぜでしょうかという質問です。We also put books in our house and try to be Krishna conscious, but we suffer and face many obstacles. Yeah, I already read it. Because you're trying to be happy. で、なぜかというと、それはあなたが幸せになろうとしているからです。And we have a wrong idea of what is happy. Excuse me? We don't know what is real happiness. そして私たちは幸せになろうとしていますが、何が本当の幸せかということが分かっていないからです。So any spiritual process, it doesn't tell you there'll never be any problems. There'll be more problems sometimes.
ですから、その精神的な実践をしていって、もう問題はないとは言いません。もっともっと問題っていうのは出てきます。But you'll be able to not get so disturbed by these problems. けれど、そういう来る問題に、 Practice そん more. なに心を惑わせることがなくなってきます。Understand everything is temporary. そういったものは一時的なんだということが理解できるようになってきます。Whether it's happiness or distress, it's temporary. So で、幸せなものであれ、大変なことであれ、すべてそういうものは一時的です。So not just keep the book, but we want to read it also and try to た practice. だ本を置いてちゃダメですね。読んでください。But even just keeping it, it's the vibration is pure. It'll help you, but slowly. But if the more we try to practice, but like I said, Maya puts obstacles. She's testing. Do you really want Krishna, or do you really just want to enjoy the material world? ですから、その本では確かに置いているだけでも、そのバイブレーションで、どんどん変わってくるというのがあります。先ほど言いましたように、マヤというのは私たちの障害となるものをどんどんと送ってくるんです。送ってきます。So most people, when they pray to God, the Supreme, they say, "My dear Lord, you are all powerful. You are great. Please use your power to make me happy." で、ほとんどの人はこのように祈ります。神様、あなたはすごい強力な、あなたはすごい力があります。ですから、そのあなたのお力を使ってどうか私を幸せにしてください。Please give me what I want. 私の欲しいものをどうかくださいと祈ります。But devotee is thinking, Krishna, how can I serve you? でも、献身者は違います。クリシュナ、どのようにしてあなたのお使いしましょうかというふうに聞きます。You've given me so much life, あなたは私に water, and これ以上たくさんのものを私にくださいまし how た。 can I serve you? どのようにして私はあなたのお使いしたらいいでしょうかと献身者は言います。The more we develop that understanding, the obstacles will never stop. The material world is Upalayam Vishachittam. It's trouble. でそういっ So た it's death, disease, and old age. 理解を深めていけば、障害となるものがどんどん障害となくなっていきます。But one can learn how to live with it, rise above it. で、障害はなくならないけれど、そういう障害をどうやって乗り越える、それの上を行くかということが分かってきます。Not be bewildered. Okay. This is what the Bhagavad Gita is teaching. This is what Buddha taught also that on the material platform. It's all temporary. Everything's going to change. So don't get excited about it. Don't get depressed about it. で、これがバガバッドギーターの私たちに教えていることです。で、いいことがあっても、その悲しいことがあっても、どちらも、もう喜びすぎたり、落ち込みすぎたりしてはいけないと。Just take care of it as it comes along. All right? Good question. とてもいい質問でした。Yukari-chan. And I find, the more I go on Harinam, the easier japa becomes the next day. 私の場合、キルタン、ハニナマに出ていくほど、ジャパが良くなります。Because you start to really like the holy name, and then when you wake という up, のは、そのキルタン、ハニナマをすることによって、聖なる皆がどんどん好きになるから、ジャパも好きになる。when we go on Harinam and we see people getting enlivened by hearing the holy name for the first time, で、ハリナマに行くと、人々がその聖なる名を聞いて、その活性化される。初めて聞く。that also helps us to understand how great で、そういう人々のその変化を見て、私たちの、その助けになります。the more we ask other people to chant, the more Krishna will help us. で、他の人に唱えることを助ければ助けるほど、私たち自身への助けとなります。And the more we even help other devotees to chant, having devotees to our house, going somewhere with the どっ devotees. かのリボーティのお家に行って唱えるとか、そういうこともできます。
Thank you very much. ありがとうございました。And you can always take shelter of devotees who have been chanting for many, many years. We all experience this, you know. で、みんな私たちはその経験をしていますですから、長年唱えている、ディボーティーをした時に保護を求めてください。But as soon as we chant 10 or 15 minutes, then we don't want to stop chanting. でも10分、15分で唱えることができれば、もう唱えるのをやめたくなくなります。Okay. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama. Anybody else have any comments or questions on that? どなたかコメントあるいは質問おありの方いらっしゃいますか？ Anybody has experience of conquering the mind? 心を克服するっていう、経験、皆さんもおありのことと思います。プラスアダムのことで。はい。マハザクリスナのプラスアダム。僕はお寺に入りたての頃、特にプラスアダムの中で好きだったのが甘いお菓子のハラバ。で、ハラバが好きで、いつでも食べたいと思って、もう、それってこう、プラスアダムなんだけど、なんか、ちょっと、後から考えると、感覚満足、それだけを食べたいみたいな、そういうプラスアダムでも感覚満足という形があるんでしょうか。When I joined this movement, when I moved into the temple, I really liked the halaba, especially halaba. So it's a prasadam, they're prasadam, but especially halaba. So then I just think it was maybe my sense gratification. So even among the prasadam, the sense gratification is there. Yeah, that's good. それはいいことです。いいこと。Just being attracted by one particular prasadam is also okay. Yeah, anything, it's all Krishna. ある特定の一つのその一種類のプラサダム、それが好きだ、それにアタッチするっていうのも、それもいいことです。それはプラサダムですから。And gradually we get attached to Krishna. そうやっていくうちにだんだんとクリシュナに執着するようになってきます。Prasadam is Krishna, the kirtan is Krishna, the プラサダムはクリシュナ、キルダもクリシュナ、本もクリシュナです。But however, there's a limit how much we can eat. でも、ハラバはどれだけ食べれるかとそこには限界があります。But chanting, there's no limit. でも、チャンティングは限界がありません。Can't chant too much. チャンティングしすぎるということはありません。アナンダボルティさん何か質問ありますか？質問じゃなくて、感想です。Today's lecture, you explain about when we chant japa, then like Maya, like kind of fighting with Maya, so it is sometimes hard. Something dirt coming up to from our heart. So that explanation is very nice. And when the Chaturdashi came, that day I was chanting and I was feeling something uncomfortable in my mind, from our heart, and I didn't recognize what is that. But now I found that it's something dirt coming out from my heart. It was very auspicious day. 日本語でもお願いします。はい。今日のレクチャーで、そのチャンティングをしているときに、それは苦行だから、唱えると自分の、マーヤとの戦いが、出てくるので、だから大変なんだっていうのを聞いて、すごいその通りなんだなと思ってなんか安心しました。で、だから集中できなかったりするし、だから、その汚いものが体から出ていく、洗濯の時みたいにっていうのがすごいわかりやすかったっていうのと、
私が奈良心派の高短日に唱えてた時に、なんかこう、ちょっと心の中からモヤモヤ感が、すごい出てきたのがあって、でもそのモヤモヤが何かわからなかったんですけど、それはなんか汚いものが出ていったんだなと思って、でそれ聞いてすごい、そういうことかと思って、で、深くその時は考えてなかったんですけど、でも、奈良心派の高短日だからと思って、なんかこう、特に集中して、唱えようと、してたから、それもあるかなと思って、すごい納得しました。Thank you so much. マハト wants to add something. Okay. プリーチングの中で、デボーショナルサービスっていうのは、ちょうど高速道路を走って運転してるみたいなもんだと。いいんだけど、早いんだけれども、ちょっと脇道を見る視点をちょっと変えたりしたら、もうすごい危険だと。それとそのことで、プラスアダムなんだけど、やっぱり食べ過ぎちゃうと、なんかちょっと道がそれちゃったりとか、そういう経験があるんだけど、腹が好きすぎて、なんかそうやってるうちに、他の方に、物質的な方に心がいっちゃうみたいな。Mahatma says like devotional, we hear devotional service is like driving a highway and it's speeding. But if we see side or something, it may, we may have a accident. So it's like that. And eating prasadam also, and his own experience is eating halaba or something too much, and then he gradually not just enjoying prasadam, but it took him to the sense of gratification. So maybe even the prasadam eating too much may be dangerous. 他の奉仕の中でもあるのかな。So he's thinking that he's wondering if there's other services, devotional services, which we have to be careful when we do too much or you know what I mean, Guru Maharaj? Yeah, I think so. そうですね。それがいいと。Okay, very good. Thank you. はい。ありがとうござい Those ま are important question because it's everybody faces that. す。で、これは全部とても重要な質問です。なぜならみんなが出会う質問、問題だからです。But think positive. で、とにかく、ポジティブに考える。肯定的に考えることです。Holy name is Krishna. He's all merciful. Holy name is Krishna. He's all merciful. 聖なる皆はクリシュナです。限りなく慈悲深い。And Golokara Premadana comes from Goloka. It's a ゴーラ connection. からやっていきたい。When we're chanting, we're connected to Goloka by ですから、唱えるとき、私たちはゴーラカとつながっています。Krishna's everywhere. クリシュナはどこにでもいらっしゃいます。All right. So if that's all, then leave it. Thank the devotees who got initiated the other day. はい、この間、スタイの、入門者が、入門しましたけど、 Others. Right? Gauranga. Okay? はい。 Samasabetana Kinshinchani Kore. ハレクリシュナ、 Guru to Gauranga Sabetano Kare Gaur Premanandi. ハリハリボーロ。なるほど。
Thank you very much, Maharaj. Thank Hare you. Krishna. Maharaj, at the last, Mahatma Prabhu asked question to you, and I want to also know the answer. What Like, the question was, is there any service which is harmful if we do too much? Like example, Mahatma Prabhu ate one haraba. Because he likes too much. That's why he ate too much. And his health was no, I don't know, something harmful it was. And is there any kind of those service? If we do too much, then it is harmful to us. That kind of service. Well, eating prasadam can be. No other services? It's hard to say. It depends on different people. Oh. We have to balance whatever we do. 今の質問は、そのやりすぎて、やりすぎたら良くないっていう害になるっていうふうな方針ってあるんですかっていうことなんですけれど、で、まあ、それは答えにくいと。So if we do too much, even deity worship, that we don't chant around, we don't have time. 例えば、ディーティの崇拝素晴らしいけど、それをやりすぎてチャンティングしないとか、できないとか。If we do too much and we don't sleep, we think I have to do more and more and more. And we don't sleep enough and we'll get sick. もう寝すぎても良くないし、寝なさすぎても病気になります。So everything has to balance. 何でもこうバランスを取らなければなりません。That's like Krishna says, if you eat too much or eat too little, you work too much, you work too little. ですから、クリシュナは食べ過ぎてもいけないと、食べなさすぎてもいけない、仕事しすぎてもしなさすぎてもいけないとおっしゃっています。Okay? バランスですね。バランスを取ることです。 Even in material life, they, when you've been working, like sometimes people, a father is doing and he never talks to his family, and that's no good, even though it's a lot of money. でもそうですよね。お父さんが仕事しすぎて子供と顔も合わせないとか。But if he doesn't work, then that's no good either. でもそれは良くないですよね。 Somehow we have to find a way to balance. です。なんとか私たちはバランスを取らないといけないです。And that only by Krishna's mercy. それができるのはクリシュナの慈悲だけです。Different people are different. Like some oddities have one child and they can never, they say, oh, I don't have time to chant my rounds. で、それはもう本当人によりますね。子供が一人しかいないので、もう忙しすぎてジャパンもできないという人もいます。But there's some, they have 5 children and they chant their rounds and they have some kind of business. でも、もう仕事はしているわ、5人も子供いるわ、しかしちゃんと唱えている人もいます。Different. みんな違うんです。But balance is バランスを取るということです。it's a big topic that many devotees give seminars balancing because most devotees are householders now and they have jobs. So they have to learn, they question, how can I balance the spiritual life with my work and family? でこのバランスを取るっていうのはすごく大きな主題で、その子供がいてとかもできない精神生活と物質生活のそのバランスを取るっていうのはすごく難しいとよく上がる話題です。And the non-devotees also are worried, how can we balance our life? 生活の生活とバランスを取れるのかと悩んでいる希望者もたくさんいます。No time pushing this, but if we really depend on Krishna, then he has time and he'll arrange it. でも本当にクリシュナに一生懸命祈れば、クリシュナがその時間もバランスを取ってください。All right, does that help? Yeah, thank you so much. Thank you very much. Thank you. Okay, Osaka Bhaktivinoda Ki Jai. We have any devotees coming up in Osaka. Now we're only seeing, I don't know where people live. Tokyo, there's a lot. Okay, and Nita is not here today. Thank you all very much. はい、皆さんに Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Krishna Krishna. Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna. Jai.
Hare Rama, Hare Hare Rama, Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna.